Ассаламу алейкум, махкой. 18 декабря дӀаязъеш ю хӀара сообщение. Цхьа стаг связе ваьллера соьца. Иштта Пакистанехь чӀогӀа гӀуллакх дара шен, цигахь вовзаш нохчийн стаг карор варий те аьлла, хьажахьара, накъосталла дахьара аьлла, связе ваьллера. ТӀаккха цундела дехар дара-кх шуьга, хӀара иштта и вовзаш хила мегачуьнга шайн иштта хӀара сообщение дӀасаяхьийта, Пакистанехь или, может быть, Афганистанехь нохчий, гӀалгӀай, вайнехан стаг карийча, гӀуллакх хир дара-кх, иштта вовшех хьовсуш хилча. ТӀаккха африканский странашкахь, Малайзехь, Сингапурехь вайнехан нах хилча, Пакистанехь, Афганистанехь хӀунда ца хуьлуш бара уьш аьлла. Иштта лаха дагахь дагадеанера-кх. Иштта Дела реза хуьлда. Нагахь санна шайна иштта цхьа вовзаш везаш стаг цига хаалахь, хӀокху «Даймохк онлайн» YouTube канал чохь комментарийшкахь под этим видео яздина, я 8 928 002 56 56 номер тӀехь, я WhatsApp чухула, я иштта обычный телефонехула, телефон тоьхна яздина, иштта связе довла хаийтахьара аша, шайн хууш дерг, иштта цхьаьна связе довлийтахьара аша вай. Дела реза хуьлда массарна а, Дала аьтту бойла. Жимма тӀаьхьо кхечу пачхьалкхашкахь а, иштта по очереди нохчий лоьхур бу аса, хӀунда аьлча иштта нохчий бовзаш хилча хаза а хета, хийла гӀуллакх а нисло, муьлш ву ца хууш, суна къемат муьлш ву ца хууш, нохчашна хийла гӀуллакх нисло, тӀаккха уьш вовшех хьовсуш хилча, цара вовшех тӀелоцуш хилча, бакъдерг дийцича, хаза а хуьлу. Нахана гӀуллакх хуьлу, суна хаза а хета и хаза санна. Дукха меттигашкахь бу хӀокху дуьненахь Ӏаш нохчий, цундела нохчий, вайнах. Иштта цхьа дуьненахь вовшийн зӀе йолуш, вовшех хьовсуш хилча хаза ду-кх. Дела реза хуьлда массарна а, иштта шайна хууш хилахь, цхьана вовзаш стаг велахь, я Пакистанехь, я Афганистанехь, хаийтийша, или на «Даймохк онлайн» комментарийшкахь, или 8 928 002 56 56 номер тӀе хабар даийтийша. Дела реза хуьлда шуна, Дала вочунах лардойла. Нохчий, вайнах миччахь а, дуьненахь миччахь велахь, Дала барт цхьаьна бойла вай массеран. Аллаху акбар.